Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron, ac i ni yn gofyn am y nerth o ddifri, a bydde di yn tywallt ysbryd arnom ac yn ni'n harweni ac yn ni'n bendithio yma gyda'r bresenoldeb. I ni'n cyflwyno'r holl oedfa a'r holl ddydd i thofal di. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwneud chi'n dechrau trwy ganu'r emyn rhif 29. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. 29 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Gorffennaf 21. Hefyd yn agosau fydd y gynhadledd haf, wythnos o oedfa'n Saesneg ei hiaith, ond mae yna un oedfa Gymraeg ar y prynhawn di Gwener, hanner awr di 4, Gorffennaf 29, ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Yn oedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 287. 287. Amen.
Mae'n darlleniad o lyfr yr Actau, y benod gyntaf. Actau, y benod gyntaf a'r adnod gyntaf. Y treithawd cyntaf a wneithym o Theophilus am yr holl bethau a ddechreuodd yr Iesu ei gwneithir a'i dysgu, hyd y dydd y derbyniwyd ef i fyny wedi iddo trwy'r ysbryd glân roddi gorchmynion i'r apostolion a etholasau, i'r rhai hefyd yr ymddangosodd e fe yn fyw wedi iddo ddioddef trwy lawer o arwyddion sicr gan fod yn weledig iddynt dros 20 diwrnod a dywedyd y pethau a berthynant i Teyrnas Dduw. Ac wedi ymgynnull gyda hwynt e fe orchmynodd iddynt nad yma dawent o Jerusalem, eithir disgwyl am addewid y tad, yr hwn ebe fe a glywsoch gen i fi. O blegyd Ioan yn ddiau a fedyddiodd a dwfr, ond chwi a fedyddir ar ysbryd glân, cyn nemor o ddyddiau. Gan hynny wedi ei dyfod hwy ynghyd, hwy a fynasant iddo gan ddywedyd, arglwydd a'r pryd hwn yr hoddi drychefn y frenhiniaeth i Israel. Ac e fe a ddywedodd wrthynt, ni pherthyn i chwi wybod yr amseroedd na'r prydiau, yr rhai osododd y tad yn ei feddiant ei hun, eithir chwi a dderbyniwch nerth yr ysbryd glân, wedi adelo e fe arnoch ac a fyddwch dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria ac hyd eithaf y ddeiar. Ac wedi iddo ddywedyd y pethau hyn a hwynt hwy yn edrych e fe a ddyrchafwyd i fyny a chwmwl a'i derbyniodd ef allan o'i golwg hwynt. Ac fel yr oeddynt yn edrych yn ddyfalt i'r nef ac e fe yn myned i fyny wele y 2 ŵr a safod ger llaw iddynt mewn gwisg wen. Yr rhai hefyd a ddywedasant, chwi wir o Galilea, pa ham y sefwch yn edrych ti'r nef, yr Iesu hwn, yr hwn a gymerwyd i fyny oddi wrthych i'r nef, a ddaw felly yn yr un modd ac y gwelsoch ef yn myned i'r nef. Yna y troesant i Jerusalem, o'r mynydd a elwyr o lewydd, yr hwn sydd yn agos i Jerusalem, sef taith y diwrnod Saboth. Wedi ei dyfod i mewn, hwy a eithant i fyny o'r uwch ystafell, lle roedd Pedr ac Iago ac Ioan ac Andreas, Philip a Thomas, Bartholomew, a Matthew, Iago, mab Alffeus, a Seimon, Selotes a Judas brawd Iago yn aros. Yr rhai hyn oll oedd yn parhau yn gytun mewn gweddi ac ymbil gyda'r gwragedd a mae'r mam yr Iesu a chydau frodyr ef. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle i ddod ger dyfron, ger brond o'r seddfainc sydd yn o'r seddfainc o ras ac o drigaredd, dy fod yn croesawu pechaduriaid ata ti dy hun. Ac ein bod yn gallu dod yn bechaduriaid, ond yn bechaduriaid sydd yn gwbl lan ac yn gwbl berffaith. Ac o Dduw, i ni'n gwybod mai nid ein perfeithrwydd ni yw hynny, ac nid ein glendid ni yw hynny, ond i ni yn dod oherwydd ein bod wedi'n golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, a'n bod wedi'n gorchuddio a'i berffeithrwydd ef, a'i glogin o berffeithrwydd a'i gyfiawnder. Ac felly o Dduw, i ni yn sefyll wrth flaen, yn lan gan ein bod yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn cyffesu ein crwydro a'n methiannau ac ein bod yn dy adael di lawr yn ddyddiol, i ni yn gwybod hyn oll, unwaith y mae un yn dod yn blentyn i ti yna yn blentyn am dragwyddoldeb, ac felly ni'n gallu dod yn hyderus yn gwybod dy fod yn ein derbyn fel dy blant ac i ti yn dad i ni, yn dad nefol, ac y mae dy ofal trosom yn ofal tad dros ei blentyn. Ac felly ni yn gweddio y byddi di yn ein agosau ato ni nawr o'r newydd yn y dyddiau trist yma, yn y dyddiau tywyll yma, yn y dyddiau blin a dyrys o Dduw. I ni'n gweld y wlad yn mynd o waith i waith. Ac o Dduw i ni yn gweddio wrth i ni weld y sefyllfa yn gweithygu o sil i sil, ac yn ddim yn gallu gweld unrhyw atebion. Ond o Dduw yna i ni'n gweld mae'r unig ateb sydd i'w gael yn yr efengil, yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yna y mae ein celonau yn llamu oddi fewn. Mor dywyll yw y sefyllfa, i ni yn gwybod yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, ac mewn eiliad yr wyt ti yn gallu trawsnewid cenedl, yr wyt ti yn gallu dod yn ôl ac yn ddwyn pobl at ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Ac felly ni yn gweddio byd ysbryd ar waith yma yn ein plith ni, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni, yma o Dduw yn y wlad sydd wedi profi cymaint o fendithion at grasysau dro ar ôl tro.
Ac o Dduw, i ni yn gofyn i ti, na fyddi di yn delio ni yn ôl ein heiddiant, na fyddi di yn ein gadael ni ac yn troi arnom yn dy farn, ond i'n gweddio, Dduw, y byddi di unwaith eto yn trigarhau wrth y wlad hon, ac y byddi di yn dychwelyd i'n plith, ac y byddi di yn dod â nerth yr ysbryd glân ac yn gweithio mewn ffordd y bydd y enw yn cael ei ddyrchafu, yn cael ei foliannu, y bydd yr efengyl yn cael ei ffrigethu fel ac y dylsau cael ei ffrigethu. O Dduw, y byddi di yn dod ac yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. Felly o Dduw, tyrd, gweithio yn ein plith, gweithio yn ein calonau ni, o Dduw, i ni'n gofyn i ti ddod yma ac i ddod â rhyw fendith i'n plith ni yma hefyd. Nid yn unig i ni cael profi o'r bresenoldeb yma, ond o Dduw, i ni cael gweld ffrwyth y presenoldeb hefyd. Gad i ni i weld rhyw galondyd felly, y byddi di yn dod ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod yn unig. Felly diogelan hamser a bendithion hamser yma nawr, tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ganu am yn rhif 230. O agor fy llygaid i weled dirgelwch dy arfaith ath air, mae'n well i mi gyfraith dy enau na miloedd o arian ac air. 230 yn ei sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r actau, llyfr yr actau, y bennod gyntaf ar drydedd adnod, actau 1 adnod 3. I'r rhai hefyd yr ymddangosodd fe yn fyw wedi iddo ddioddef trwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt dros 20 niwrnod a dywedid y pethau a berthynant i Teyrnas ddiw. Nawr, mae Luc, yr efengylydd, yn dechrau ble y gorffennodd ei efengyl ef, sef yr efengyl yn ôl Luc. Ac ni'n gweld y ddwy adnod gyntaf o'r actau, ac Luc yw'r awdur y llyfr yma, ac ni'n gweld sut mae'n dechrau y treithawd cyntaf a wneithym o Theophilus am yr holl bethau a ddechreuodd yr Iesu ei gwneithir a'i dysgu. Hyd y dydd y derbyniwyd ef i fyny wedi iddo trwy'r ysbryd glân roddi gorchmynion i'r apostolion a etholasau. Ac ni'n gweld yn y ddwy adnod gyntaf, mae yn gweithredu fel rhyw fath o bont. Pont rhwng hanes a gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist, yr hyn a geir yn yr efengyl, ac yna'r hanes o'r eglwys yn datblygu ar ôl i'r Iesu atgyfodi ac esgyn i'r nef. Felly bron gellir dweud mai un llyfr ydy'r actau ac efengyl Luc, ond un llyfr mewn 2 ran. Ac ni'n gweld hyn fel y mae Luc yn gorffen ei efengyl yn Luc 24 adnod 51 ac yn ei flaen. Ac fe addarfu tra oedd fe yn ei bendithio hwynt, y madail ohono ef oddi wrthynt ac fe addygwyd i fyny i'r nef ac wedi iddynt ei addoli ef hwy a ddychwelasant i Jerusalem gyda llawenydd mawr ac yr oeddent yn wastadol yn y deml yn moli ac yn bendithio Duw. Amen. Ac yna, ni'n cael y ddwy adnod yma yn yr actau. Ac sut yma yna gyswllt rhwng gweinidogaeth a hanes bywyd yr Iesu, ac nawr i'r Iesu fod wedi dychwelyd i'r nef, yma'r cyfnod newydd, yr rhan newydd o'r eglwys cychwynnol yn dechrau. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y gorchymyn sydd yn cael ei rhoi, ac yna yn ail y prawf, ac yn olaf yr hyn yw'r neges. Felly y gorchymyn, y prawf a'r neges. Yn gyntaf y gorchymyn. Nawr, ddarllen, i ni'n gweld mae gwaith Duw yw'r cyfan. Bob tro mae gwaith Duw yw'r cyfan. Yn aml, yr hyn a welwn yw dynion yn gosod eu hunan mewn safle i wneud gwaith Duw ac i ddatgan gair Duw. Ond nid dyna sydd fan hyn. Yn ôl gorchymyn Duw, i ni'n clywed y mae pobl yn cael ei gosod i'r dasg. I ni'n gweld adnod 2. Hyd y dydd y derbyniwyd ef i fyny wedi iddo trwy'r ysbryd glân, roddi gorchmynion i'r apostolion a etholasau. Nawr, mae mor bwysig i ni ddeall hyn. I ni'n gweld fan hyn iddo ethol ei weision. Mae yn ethol yr apostolion ac mae hyn yn parhau o ran Duw yn parhau i alw ei weision i gyhoeddi'r neges o'r efengyl. Dyna oedd yn wir yn yr Hen Testament, dyna oedd yn wir yn y Testament Newydd, dyna sydd yn wir yn yr Eglwys Fore, a dyna sydd dal yn wir. A dros y cynrifoedd, dyma'r broblem sydd wedi bod, yw dynion yn cyhoeddi yr hyn y credant yw gair Duw ac yn ei gosod eu hunan mewn safle i gyhoeddi gair Duw. Dyn yn dewis cyhoeddi gair Duw. Ddim wedi cael ei osod yna, ond yn penderfynu cyhoeddi'r hyn maen nhw'n credu yw gair Duw. Hunan benodedig, gallech chi ddweud. Pam y mae pobl yn ei gosod eu hunan yn hunan benodedig i'r weinidogaeth? Os unrhyw syniad gyda chi pam bod pobl yn ei wneud e? Wel, mae yna amryw o resymau does na. O'n i'n aml pan ni yn y coleg yn meddwl pam yr oedd y dynion yma yn dod ac yn gosod eu hunan yn y coleg diwynyddol ac yn mynd i'r weinidogaeth. Mi fydda amryw reswm a mae'n ddiddorol i weld beth yw'r resymau a petach chi'n mynd ar hyd y lled o wlad ac yn mynd i golegau diwynyddol ac yn mynd i eglwysi ar hyd y lled o wlad ac i weld pam bod pobl yn mynd i'r pulpit ac yn pregethu. Pam bod nhw'n neud e? Ac fyddech chi'n dod i fyny gydag amryw o atebion siwr o fod. Y rhai, ac yma llawer wedi bod yn y categori yma siwr o fod, ac efallai rhai byddwn ni'n cael ein cyhyddo hyn yn siwr o fod yn hunan, byddai rhai sydd ddim yn ein hoffi ni yn dweud hyn, byddwn nhw hoffi clywed eich llais eich hun.
Fi'n siŵr bod pobl yn dweud na amdana I siwr o fod ac unrhyw un arall. Os nad ydych chi'n hoffi'r pregethwr, mi fydde'r feirniadaeth yna'n cael ei roi siwr o fod, mae e'n hoffi clywed llais ei hun. Ond mae e'n wir. Mae e'n wir. Mae yna rai o ran I natur nhw'n hoffi clywed llais ei hun ac yn hoffi clywed llais ei hun a'i safbwynt ei hun. Ac mae ganddyn nhw safbwyntiau falle ac bod nhw'n gosod ei hun yn y pwlpid mwyn clywed ei llais, ond hefyd falle yn rhoi cyfle iddyn dweud ei syniadau. Falle am roi rhyw pwysleisio rhyw gogwydd sydd ganddyn nhw. Efallai bod nhw wedi penderfynu, mae'r cyflwr y wlad mor drychinebus, does neb yn cyhoeddi be dwi eisiau cyhoeddi, felly maen nhw'n dod i'r casgliad, mae angen I fi fynd i'r weinidogaeth I bregethu. Ac felly maen nhw'n hunan benodedig. Maen nhw'n hyd yn oed yn penderfynu, wel, mae angen I rywun I ddweud. Hyd yn oed os yw e'n beth sydd yn gywir. Gan bod angen yna, maen nhw'n penderfynu bod hawl ganddyn nhw I fynd I gyhoeddi gair Duw. Falle dyna pam. Mae yna eraill yn teimlo'r awydd I fynd. Pobl sy'n teimlo rhywbeth emosiynol oddi fewn ac yn teimlo'r awydd I fynd i'r pwlpid ac I fynd i'r weinidogaeth I fynd I bregethu ac felly yn teimlo mai dyna yw'r alwad gan Dduw yw teimlo'r awydd I fynd. Ac felly yn teimlo dylsen nhw fynd I bregethu. Dyna be mae rhai pobl, ond eto gyd heb I galw, dydy Duw ddim wedi galw nhw, ond maen nhw wedi dod i'r casgliad ei bod nhw'n teimlo bod nhw eisiau mynd i'r maes cenhadol. Mae hwn hyd yn oed yn fwy poblogaidd yn diwedd. Pobl sydd eisiau mynd i'r maes cenhadol yn teimlo mod I eisiau mynd I weithio gyda pobl yn yr oes I ni'n sôn amdano. Mae hwn yn fwy trychinebus yn y blynyddoedd diwethaf. Beth I ni'n cael pobl ifanc yn mynd yn dod at I gweinidogion efallai yn dweud, falle ddim un yn dod i'r gweinidog bellach yn teimlo, dwi'n mynd yn y byd meddygol efallai, neu falle bod chi'n adeiladwr neu rhyw sgiliau arbennig gyda chi. Ac bod chi'n teimlo, dwi eisiau blwyddyn allan, fe i'r maes cenhadol am flwyddyn, ac fe weithiau gyda pobl llai ffodus, ac yna maen nhw'n mynd I rhyw pobl cenhadol ac yn mynd allan atyn nhw, mynd I rhyw wlad tlawd iawn ac yn gwneud gwaith gwych. Ond yn meddwl ei bod nhw wedi cael ei galw yno. Ond beth yw nhw? Nyrs, doctor, athro, adeiladwr. Ac maen nhw'n meddwl bod nhw wedi cael ei galw achos maen nhw wedi mynd yna. A falle'n aros yna am 2, 3, 4, 5 mlynedd. Achos beth? Achos maen nhw'n teimlo, wel, dwi'n helpu pobl ac felly fe ai at cenhadon ac fe weithiau gyda nhw. A beth sy'n digwydd? Maen nhw'n dod nôl i'r capeli ac maen nhw'n siarad am ei gwaith gyda'r ysbyty neu'r ysgol neu beth bynnag yw ac mae pawb yn y capel yn meddwl ei bod nhw wedi galw fel cenhadon. Dwi ddim yn gweld dim byd ysgrythurol yn y fath beth. Ac eto I gyd yn meddwl ei bod nhw wedi cael ei galw gan Dduw I fynd I wneud y gwaith yma. Yn hytrach na feddwl, mae rhywun wedi cael ei galw I fynd I fod yn nyrs, ac I fod yn doctor, I fod yn athro, I fod yn adeiladwr. Yng Nghymru, yn Lloegr, unrhyw wlad yn y byd. Ond ydy'r ffaith bod ni'n wneud yna, mae pob un o'n ni'n genhadon ar y lefel hynny, ond heb ei galw gan Dduw. I'r waith o gyhoeddi neges Duw. Ond dyma beth sydd gyda ni heddi. Fe gewn ni bentwr o'r rhai o'r rhain, dim un o'n Gristnogion, ac yn meddwl fel sel bendith iddyn nhw, nawr rhaid eich bod chi'n Gristnogion, achos I chi di helpu'r tlodion. Chi'n gweld yr camgymeriadau erchyll yma? A maen nhw'n cael eu perswadio rhaid fy mod i'n ysbrydol, gan fy mod a baich i'r pobl sydd yn dioddef. Mae'r byd yn llawn, mae hanes y byd yn llawn o hyn. Trwy bob cenhedlaeth a phob cenedl yn y byd. Mae'r byd wedi bod yn llawn o gai dystion hyd yn oed. Rhai sydd wedi dyrchafu eu hunan i'r weinidogaeth, i'r maes cenhadol, ac yn gai dystion. Ni ddim yn sôn nawr am yr rhai sydd yn meddwl bod nhw'n cytuno gyda ni ar safbwynt yr efengil. Ni nawr yn mynd I maes arall. Mae gyda chi pobl sydd yn honni bod yn efengyled ac yn ei gosod eu hunan mewn safle. Ond eraill nawr sydd yn pregethu hyn sydd yn anghywir. Yn cyhoeddi'r hyn nad yw yn air Duw. Pobl sydd yn mynd i'r pwlpid ac yn dweud wrthoch chi, fe ewch i'r nefoedd os fyddwch chi'n dda. Maen nhw'n mynd i'r pwlpid ac yn dweud, cyn bellai bod chi'n helpu pobl eraill ac yn trio eich gorau, fe ewch i'r nefoedd. Os ewch i'r capel neu unrhyw grefydd arall o ran hynny, maen nhw'n siŵr o fod yn dweud, fe ewch i'r nefoedd. Ac mae'r rhain wedi gosod ei hun I gyhoeddi gair Duw, ond ydy Duw ddim wedi gosod nhw yno I wneud y dasg. Ni'n gweld pobl yn newid y neges, yn newid cyfieithiad i'w siwtio nhw o gair Duw.
Maen nhw'n newid y neges oherwydd ydyn nhw ddim yn hapus ar yr hyn maen nhw yn ei ddarllen yng Ngair Duw. Ac felly yr hyn maen nhw gan amla'n dweud, wel, mater o farn yw e. Mater o farn yw Gair Duw. Mae rhaid i fi ddweud, allai ddim gyfri sawl gwaith dwi wedi darllen y Beibl o'r dechrau'r diwedd, ond os dim un adnod allai ddweud mae mater o farn yw e. Mae yna ambell i le allech chi ddweud, wel, mae yna farniau gwahanol ar fedydd, plant ac oedolion, ac mae pobl yn anghytuno. Mae ambell i pwynt fel yna sydd yn, chi ddim yn siŵr amdano, ond o ran yr efengil yn ei gyfanrwydd, does dim un adnod dwi erioed wedi darllen, gellir dweud mae mater o farn yw e. Does dim byd. Yr rhain sydd yn credu yn y safbwynt armunaidd, dyw e ddim yn ysgrythurol. Dyw e ddim yn mater o farn. Dydy'r safbwynt yna ddim yn yr ysgrythur. Ond mae'r pobl sydd yn credu'r gogwydd hynny yn gosod eu hunan yn y pwlpid ac yn gosod eu hunan i gyhoeddi Gair Duw, ond dydyn nhw ddim yn pregethu Gair Duw. Maen nhw'n pregethu'r hyn maen nhw yn ei feddwl sydd yn siwtio nhw. Dydyn nhw ddim yn hoffi'r elfen Calfinaidd ac felly maen nhw'n newid e. Dim mater o farn yw e, dyw e ddim yn y Beibl. Dydy'r rhai sydd yn credu yn yr ochr armunaidd, allwch chi ddim ffeindio fe nunlle yng Ngair Duw. Dyw e ddim yna. Ond eto gyd i ni mor ofalus heddiw, dim eisiau upsetio'r pobl yma. Ac wel, mae rhai bod nhw wedi cael ei galw. Maen nhw yn y pwlpid, maen nhw'n pregethu Gair Duw. Ond maen nhw'n newid y neges. Mae rhai yn cymeryd adnodau yn llwyr allan o gyd-destun ac yn creu athrawiaeth eu hunan. Dyna be ni'n gweld ar hyd a lled hanes y byd. Yw pobl yn mynd i'r pwlpid ac yn newid yr athrawiaeth i'w siwtio nhw. Mae rhai hyd yn oed mor ffôl a dweud gan ein bod yn yr oes yma yn fwy goleuedig heddi ac ein bod yn deall yn well. Felly rhaid mae nid dyma mae Gair Duw yn ei olygu ac felly maen nhw'n newid y neges. Maen nhw'n newid y cyfieithiad, maen nhw'n newid y gogwydd yn llwyr. Mae yna eraill yn gosod ei hunan yn y weinidogaeth gan yn meddwl ei fod yn haws na gweithio yn y byd. Ond ydych chi wedi gweld hynny'n digwydd? Falle hyn yn y maes cenhadol, falle yn yr weinidogaeth ac yn mynd i gymryd rhyw ofal a meddwl, wel, mae hwn yn haws. Sy'n eisiau fi godi yn y bore, mynd i'r gwaith, mae rhyw elfen romantaidd. Mae yna rhywbeth romantus, rhyw ddelwedd romantus o bobl yn ymateb yn ffafriol i'r pregethu a'r cynulleidfaoedd yn tyfu a cydnabyddiaeth am eich pregethu chi ac yn meddwl, mor dda chi a pobl yn dod i glywed amdano chi ac yn eich gwahodd chi o'i capeli eraill ac i gynadleddau mawr. Wel, dwi eto i weld hynny, ond i ni'n dymuno i Dduw ddod lawr. Ond onid dyna beth mae'r rhai yn meddwl. Mae'n romantus, ond diw e. Chi'n meddwl dod i'r pwlpid fan hyn? Dyna chi romantus, pobl yn gwrando o'ch chi'n pregethu ac yn ymateb ac yn dod i gredu. Wel, falle yn yr oesoedd o'r blaen, falle bod e'n fwy romantus. Dim mor romantus heddiw nag yw. Pobl ddim yn gwrando ar Gair Duw, ddim yn dod i gredu yn yr oes i ni'n byw ynddi. So, dyw e ddim mor romantus nawr, felly falle dyw'r peryg yna ddim mor real heddi ac yr oedd e. Sicr rhai blynyddoedd yn ôl, bydd yna ddynion yn y pwlpid yn pregethu wedi gosod eu hunan achos yr elfen romantus yma. Pobl yn dod, pawb eisiau fy marn i ac yn y blaen. Ond nid ni'n gweld hyn yn falle yn fwy addas i heddi. I ni'n gweld llawer o bobl ifanc yn gweithio ymhlith yr ifanc, yn ei cyfarfodydd pobl ifanc. Ac chi'n gweld yr ifanc yma'n tyfu fyny ac maen nhw'n personoliaeth berlymus ganddyn nhw. Ac yna mae'r arweinyddiaeth y capel yn meddwl, mae hwn yn dda gyda'r ifanc, mae'r ifanc yn ymateb yn dda iddo fe, ac felly beth sydd yn digwydd, maen nhw'n meddwl beth am ei osod yn arweinydd y pobl ifanc. Falle'n 21, 22, 23 mlwydd oed, y gweithio gyda'r plant yn yr ysgol Sul, plant yn dwlu arno fe, plant yn meddwl bod e'n gwych ac yn dda, ac yn ymateb yn dda iddo fe, ac yna mae'n cael ei osod yn arweinydd, falle heb dod i gredu hunan eto. Dwi wedi clywed hynna unwaith. Dwi wedi cael un yn dweud wrthai bod nhw moyn iddo fe fod yn un o'r diaconiaid y capel, a dwedodd ei hun, doeddwn ni ddim yn credu'r efengil. Doeddwn ni ddim yn credu, ond nhw eisiau fi fod yn arweinydd yr ifanc. A dwedodd, dwi ddim eisiau mynd i wneud â hyn. Dyna'r lefel sydd gyda ni, llefydd efengylaidd yn wneud hyn, achos mor dda gyda'r ifanc. Mae beth yw'r cam nesaf, dyma beth ni'n gweld, yr ifanc yn dod yn arweinwyr yr ifanc, ac yna ar ôl 6 mis i flwyddyn, gweithio'n galed gyda'r ifanc. Beth am i ti bregethu pregeth fach i ni yn y pwlpit, heb cael ei alw gan Dduw. Dod i'r pwlpit ac yna mae'n dod unwaith y mis.
Ac yna'n cael ei alw am hen ychydig, pan mae chydig bach o gwallwyd a chi ddim mor dda gyda pobl ifanc dim mwy. Dyw'r pobl ifanc nawr ddim yn ymateb i rwy'n gyda gwallwyd. Felly be ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i cael rwy'n sy'n gyda gwallt du, neu gwallt coch, neu gwallt melyn, a mae rwy'n sy'n un ifancach, a ni'n mynd i cael ei weithio. Ac nawr mae'r un yma oedd yn gweithio dar ifanc a mynd lan i'r pwlpit, a mae nawr yn weinidogaeth, ond heb ei alw gan Dduw. Ond nid yna beth sydd ar hyd a lled ein gwlad ni. Dyw heb ei gosod yno. Ond yma yna rhyw hunan benodi i'r dasg. Mae e mor wahanol i'r hyn sydd yn yr ysgrythyr. Etholwyd yr apostolion. Dewisodd Dyw hwy i'r gwaith o gyhoeddi ei neges. Y mae Dyw dal i alw ei weision i gyhoeddi gair Dyw. Y mae e dal i wneud mor dywyll yw'r dydd ac yn mynd yn fwy tywyll bob yr awr. Y mae Dyw dal a'i weision wedi cael ei gosod yna. Ac i ni'n gweld fan hyn, dyma oedd yr hanes ef. Dyw rhoddodd yr orchymyn iddynt i fynd i weinidogeithi ac yr hyn y dylsent ei bregethu hefyd. Dyna beth sy'n mor bwysig. Y mae Dyw yn gosod ei ddynion i gyhoeddi gair Dyw. A sylwch hwn, mae yn dweud wrthynt beth yw bregethu. Matthew 28 a 29. Ewch gan hynny a dysgwch yr holl genhedloedd. Peidiwch a dewis eich genhedloedd, yr holl genhedloedd. Holl genhedloedd y byd, pwy bynnag ynt, gan ei bydyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Ewch a phregethwch i'r byd, pob un. Y mae Dyw yn gosod ei weision ac yn dweud wrthynt beth i'w wneud. Nid yn nhw oedd yn penderfynu i mynd a phregethu. Ac nid nhw oedd yn dewis y neges chwaith. Dwi'n siŵr byddai'r apostolion wedi dweud, dwi ddim yn addas i'r dasg yma. Mae e mor unig. Mae e lle fwyaf unig ar y ddaear. Credwch i fi, does dim lle mwy unig na'r pwlpit, ac mae e lle fwy unig ar ôl chi cyrraedd awr y grisiau. Ac yna'r fore di llun, mae hyn oedd yn fwy unig byth, ac yna mae'r un drwg yn dod a'i sybrydion i'ch tynnu chi lawr, a byddai'r apostolion dweud, dwi ddim eisiau neud e. Moses yn dweud, dwi ddim eisiau neud e. Pwy bynnag yw e, mae hwn yr anodd, ond mae Dyw yn dweud, dwi wedi'ch galw chi, a dyma yw eich tasg chi. Mae'n rhaid i chi fyddhau, a mae'n rhaid mynd i bregethu, a dyma'r neges. Fe fyddant yn gorfod pregethu pethau y byddant yn ei hoffi. A rhai pethau a oedd yn anodd ei bregethu. Mae yna rhai pethau sydd yn anodd pregethu. Ac mae yna rhai adegau mae'n anoddach beth i'w pregethu. Ond tasg yr apostolion a tasg gweinidogion a cenhadon ar draws y canrifoedd oedd hyn i fyddhau yr alwad i fynd. Ac hefyd, a dyma lle ni wedi colli hwnna i ddechrau da, ond ni hefyd wedi colli fan hyn i fyddhau i'r neges. Pregethu'r hyn sydd yn ddigon hawdd i bregethu, ond hefyd pregethu'r hyn sydd ddim mor hawdd i bregethu. Rhaid oedd iddynt fod yn ffyddlon i'r orchyming, ond nid hynny yn unig. Lyc 24, adnod 49, a gwele yr wy fi yn anfon a ddewid fy nhad arnoch eithir arhoswch chwi gyda i chwi yn Ninas Jerusalem. Sylwch hwn, hyd oni wisger chwi a nerth o'r uchelder. Oedd yn orchyming arall iddynt. A dyma sut mae Lyc yn dechrau'r actiau, yr adroddiad yma o'r Ysbryd Glân yn syrthio ar ei ddisgyblion. I ni'n credu yn sicr, hyn i ni'n ei weld heddiw yw troi cefn yn llwyr ar Dduw, does dim cwestiwn am hynny. A dyma pa mae cymdeithas fel y Gymraeg, ges i sgwrs yn ddiweddar a rhywun yn y byd yn dweud bod cymdeithas yn sicr yn gweithygu, ond eto i gyd yn gwrthod gweld yr atebion yng ngair Dduw. Mae'r byd yn gweld fod cymdeithas yn gweithygu. Dyna'r byd nawr. Mae'r byd yn gwybod fod pethau'n mynd o ddrwg i waith. Ond mae'r eglwys Cristnogion, rhai sy'n honni bod yn Cristnogion, yn gwybod fod cymdeithas yn gweithygu ac yn gweld yr eglwys yn gwanhau. Ac eto yn gwrthod ildio i air Dduw. Dyma'r trychineb. Yma yn yr actau. A thrwy gydol gair Dduw. Beth i ni'n gweld yw'r rheidrwydd gwaith yr Ysbryd Glân. Mae'n dweud fan hyn, eithir arhoswch chwi yn Ninas Jerusalem. Pam? A pha mor hir? Hyd oni wisger chwi a nerth o'r uchelder. Sut gall unrhyw un edrych ar hwnna a meddwl unrhyw beth arall na beth mae'n ei ddweud?
Ond dyna sydd ei hangen heddi. Mae angen yn gyntaf gweision sydd wedi ei galw gan Dduw. Dim rhai sydd yn dda gyda phlant ac yn dda gyda pobl ifanc, neu sydd yn gallu arreithi, neu llais uchel, neu llais tawel, neu be bynnag chi'n licio ar y pryd. Dim byd felly, ond rhai sydd wedi cael ei galw gan Dduw. Yna maen nhw wedyn yn cael ei galw i gyhoeddi gair Dduw. Ond sylwch, ond rhai sydd wedi ei nerthu gan Dduw, gan nerth yr Ysbryd Glân. O, dyna sydd ei hangen. Ond nid ydyn ni fel cenedl wedi troi cefn yn llwyr ar waith yr Ysbryd Glân. O, mae'r eglwys yn eog o lot o bethau yn y dyddiau hyn. Ac mae yna lot o edifeirwch sydd eisiau gweld yn yr eglwys. O, allan ni rhestru pentwr. Ond falle dyma'r un o'r prif bethau. Dyma'r un o'r prif bethau lle sy'n rhaid i ni edifarhau ohono. Ar y modd i ni wedi troi cefn ar dywalltiad o ddifri o'r Ysbryd Glân, ar yr eglwys ac ar ei weision i nerthu, i gyhoeddi gair Dduw ac i weld ffrwyth y gwaith yr Ysbryd Glân. Dim ond Dduw sy'n gallu gwneud y gwaith. Ond i ni'n gweddio bydd Dduw yn dod lawr yn nerth yr Ysbryd Glân. Eithir arhoswch chwi yn Ninas Jerusalem. Pan mor hir, hyd on i'r wisger chwi a nerth o'r uchelder. Ac mae'r rhai yn dweud, o, dim ond ar gyfer y cyfnod hwnnw oedd hynny. Wel, am hirt. Mae'r ysgrythur yn llawn o gyfarwyddiadau yn dweud, o, mae angen hyn trwy gydol y Testament Newydd a'r eglwys bore, a trwy gydol hanes yr eglwys, ac mae yn warth ar yr eglwys i hynny sydd yn dweud, nad oes angen nerth yr Ysbryd Glân mwyach. O, dyna beth sydd ei hangen. O, dim syndod bod ni'n mynd gymaint o dywyllwch a ddryswch fel cenedl. I ni wedi troi cefn ar hyn. Mae'r ysgrythur yn dweud yn blwmp ac yn blaen, mae Duw yn galw ei weision, mae'n rhoi y neges i'w weision, ac mae'n rhoi yr Ysbryd Glân i'w weision. O, dyna sydd ei hangen. Os ych chi eisiau gweddio am unrhyw beth, dyna beth sydd angen i chi weddio amdano. Y bydd Duw yn ei ras yn tywall ei Ysbryd Glân lawr arno ni unwaith eto. Fe gyda chi ni symud ymlaen y prawf adnod 3. I'r rhai hefyd yr ymddangosodd fe yn fyw wedi iddo ddioddef, trwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt dros 20 niwrnod, a dywedid y pethau a berthynant i Teyrnas Dduw. O, mae'r actau yn lyfr rhyfeddol yn dweud. Os ych chi eisiau cyffro, darllenwch llyfr yr actau. Mae yna ddigonedd o lyfrau llawn cyffro, ond dyma i chi un llawn cyffro. Yn y llyfr yma ni'n darllen am gychwyn yr eglwys yn y Testament Newydd. Yr Efengylau wedi datgan digwyddiadau ni wedi clywed yn yr Efengylau ac athrawiaeth a'r hyfeddodau am yr Iesu. Ni'n darllen yn yr Efengylau pethau hynny. Yr oedd yr Iesu wedi ei ladd ac yna wedi dod yn ôl yn fyw ac yna yn dychwelyd at ei dadnefol. Ni wedi darllen y pethau hynny. Ond yr hyn mae Luc yn dweud, i'r rhai hefyd yr ymddangosodd fe yn fyw wedi iddo ddioddef trwy lawer o arwyddion sicr. Dyna i chi ddisgrifiad o'r hyn sydd wedi bod. Fe ymddangosodd yr Iesu yn fyw. Petai Iesu Grist wedi marw, a dyna fe. A fydde yna ffydd Gristnogol. Wel, siwr o fod, bys ni'n tybio bydde yna. Ond bydde fe'n debyg iawn i unrhyw grefydd arall, ond bydde fe dal yn ffydd Gristnogol, a bydde mwyafrif o crefydd byd ddim yn newid o gwbl. Bydde'r ffydd yr Eglwys Gatholig, dim problem o gwbl, siwr o fod. Mi fydde nhw'n dweud bod yr Iesu wedi dod, a mi fydde nhw'n sôn am ei athrawiaethau nhw. Maen nhw wedi newid gymaint o beth, ac byddech chi'n gweld pa wahaniaeth mae'n wneud. Byddech chi'n gallu cario ymlaen a'ch gweithredoedd da chi, bydde'r holl bwrpas a bwrdwn y neges ddim yn newid drwy lawer, a mi fydde fe unrhyw grefydd arall, dwi ddim yn ei lot o wahaniaeth, ond fydde fe ddim yn grefydd byw, ond mi fydde fe'n grefydd, mi fydde nhw arweinydd sydd yn arweinydd crefyddol ac yn rhoi syniadau moesol i chi, a dyna be fydde fe. Crefydd bydde'n siwtio Cymru'n reit dda heddi, a meddwl am un sydd yn rhoi esiampl i ni. Dyna bydd i'r lefel y crefydd. Ond pa gadernid byddai yn ei eiriau petai'r Iesu wedi marw a dyna fe? Gai ofyn i chi, pa gysur byddai i'w ddisgyblion, pryd hynny ac hyd heddiw, petai'r Iesu wedi marw ac wedi cael ei roed yn y bedd, a dyna'r diwedd y gan, dyna'r diwedd y stori, dim byd arall, a falle bydda yna rhyw grefydd bach wedi dod. Ond yr hyn i ni'n ei ddarllen
Mae'n dweud bod na brawf diamheuol, sicrwydd pendant, trwy lawer o arwyddion sicr. Yn gyntaf, yr oedd yna brawf diamheuol ei fod wedi marw. Chymod byddai'r rhai yn dweud, wel, Iesu Grist wedi atgyfodi o'r beth, oedd e wedi marw, falle byddai'r rhai yn dweud. Ond does dim posib bod camgymeriad fan hyn. Yno roedd ei ddisgyblion yn dystion i'r ffaith iddo farw. Yr oedd y disgyblion wedi gweld, a dynion da oedd rhain, ac wedi gweld y bu'r Iesu farw yn ddiamheuol. Ond hefyd yno, pethau chi gallu troi rownd a dweud, wel, i ddisgyblion, mi fysen nhw'n dweud hynny, beth am y dorf yn llawn rhufeiniaid ac Iddewon oedd yn galw am ei waed, ni fydden hwy yn bodloni iddo ddod lawr o'r groes os dal yn fyw, bydden nhw byth wedi caniatáu i gorff yr Iesu ddod lawr o'r groes cyn iddo farw, chwrdd pwrpas y groes oedd i'w ddylad ac roedden nhw am ei weld wedi marw. Mi fydda'r milwyr yno. Doedd dim amheuaeth gan y milwyr am ei farwolaeth. Yn Ioan 19, adnod 31 ymlaen. Gwrandewch ar hyn. Yr Iddewon gan hynny, fel nad arhoai'r cyrff ar y groes ar y saboth, oherwydd ei bod yn ddarpar wyl, canis mawr oedd y dydd saboth hwnnw, a ddeisyfasant ar Peilat, gael dorri ei hesgeiriau hwnt, ei hasgwr nhw, a'i tynnu lawr, achos bydd y torri'r asgwrn yn prysuro'r farwolaeth. Yna, adnod 32, y milwyr a ddeithant ac a dorasant esgeiriau'r cyntaf, a'r llall, ar un ar yr un ochr, a'r un ar yr ochr arall, fe doron nhw'u coesau nhw, fe doron nhw'r esgir, mwyn prysuro'r broses o farwolaeth. Adnod 33, eithir wedi iddynt ddyfod at yr Iesu, pan welsant ef wedi marw eisoes, ni thorasant ei esgeiriau ef. Peidiwch chi a dweud wrtho i, bod yr Iddewon, y Rhufeiniaid a'r milwyr creulon wedi gwneud camgymeriad fod yr Iesu dal yn fyw. Yr holl dorf yno yn gwybod, a'r holl ddigwyddiadau goriwch naturiol a ddigwyddodd o'i gwmpas hefyd, y tywyllwch ac yn y blaen. Yr oedd popeth yn datgan, mae ef wedi marw, mae'r Iesu wedi marw. Yna, y gosodwyd yr Iesu. Mae'n beth? Matthew 27, adnod 60 ymlaen. Gwrandewch ar hyn. Ac ei gosododd ef yn ei fedd newydd ei hun, yr hwn a dorosau ef yn y graig, ac a dreiglodd fain carreg fawr wrth rws y bedd, ac a aeth ymaith. Felly mae'r Iesu'n cael ei roed mewn ogof, allech chi ddweud, yn y graig, a craig anferth yn cael ei wthio yn ei flaen. Felly doedd dim modd i neb yn mewn, a dim modd i neb yn allan. Adnod 61, ac yr oedd yno Mair Magdalen a'r fair arall yn eistedd gyferbyn ar bedd, a thrannoedd yr hwn sydd ar ôl y darpar wyl yr ymgynullodd yr archoffeiriad a'r phariseiaid at Peilat, gan ddywedyd arglwydd, mae'n gof gennym ddywedyd o'r twyllwr hwnnw, ac efe eto'n fyw, yn sôn am yr Iesu, wedi tridiau y cyfodaf. Felly maen nhw'n cofio. Maen nhw'n cofio i'r Iesu broffwydo ei atgyfodiad ei hun. Ond maen nhw'n cofio hyn, maen nhw wedi dechrau poeni nawr. Gorchymyn gan hynny gadw'r bedd, yn ddiogel, hyd y trydydd dydd, rhag dyfod ei ddisgyblion ef o hyd nos, a'i ladrata ef, a dywedyd wrth y bobl, efe a gyfododd o ferw, a bydd yr amryfusedd diwethaf yn waith na'r cyntaf. A dywedodd Peilat wrthynt, mae gennych wyliadwriaeth, ewch, gwnewch mor ddiogel ag y medrwch. A hwy a eithant ac awneithant y bedd yn ddiogel, ac a seliasant y maen gyda'r wyliadwriaeth. Wel, o'n nhw wedi gwneud yn siŵr, gyda milwyr a'r garreg ac yn amddiffyn y lle, nad oedd dim un disgybl yn mynd i ddod a dwyn y corff allan. Ond fe atgyfododd yr Iesu fel y dywedodd ar y trydydd dydd. O'r bedd y daeth yn fyw, o dan y fath amgylchiadau cafodd ei weld, amryw o weithiau, dros gyfnod hir o amser, does dim un hanesydd yn gallu dadbrofi'r peth.
Dros gyfnod hir amser cyn iddo esgyn i'r nef, 40 diwrnod bu yn cerdded yn profi mae fe oedd yr Iesu. Dangosodd e'r twll lle roedd yr hoelion wedi mynd mewn. Dangosodd e'r marciau'r goron ddraen. Fe dangosodd e ble ath y gwaywffon i'w ochr e. Fe dangosodd e marciau a'r marciau'r gwaed oedd yn llifo. Fe dangosodd e'r cyfan. Ac yna yn dangos mae nid ysbryd ydoedd. Fe dangosodd ei fod yn gallu cerdded ac yn gallu siarad ac yn gallu bwyta ac yn gallu yfed ymhlith y bobl. A dro ar ôl tro profodd wirionedd ei honiadau. Mae ef oedd mab Duw iddo ddod i farw ac y byddai'n atgyfodi'r trydydd dydd. Dim syndod i Luc dweud i'r rhai hefyd yr ymddangosodd ef yn fyw wedi iddo ddioddef trwy lawer o arwyddion sicr. Doedd dim modd i hyn fod yn dwyll. Roedd yr apostolion yn gwybod yn ddiamheuol. Tu hwnt i unrhyw amheuaeth, i sicrwydd pendant. Yr holl addywedodd yr Iesu yn ei fywyd a'i weinidogaeth, a'i wirthiau, a'i drigareddau, a'i gariad, fe profwyd y cyfan yn wir. Mae ef oedd mab Duw, iddo atgyfodi o'r bedd, yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd, ac y mae'r prawf yn sicr. Dwi wedi cyfeiriad hyn sawl gwaith ac fe fyddai siwr o fod, allai ddim cyfri sawl pregaeth fydd ar ôl geni ar y ddaear yma, ond allai ddweud fe fyddai yn dyfynnu hyn sawl gwaith. Yn llyfr, un o fy hoff lyfrau bach i gan Bob Dickey, Authentic Christianity 101, mae'n cyfeirio fyna, mae'n dudalen, mae'n ardderchog, mae'n cyfeirio at dros 2000 o broffwydoliaethau sydd yn y Beibl. Oeddech chi'n gwybod bod dros 2000 o broffwydoliaethau yn y Beibl? A bod 333 ohonynt yn benodol am ddyfodiad Iesu Grist y Meseia. Ac i'r Iesu gyflawni y cyfan ohonynt. Ac nad oes un crefydd yn dod yn agos at hyn. Malle bod yna un crefydd, lle ceir un proffwydoliaeth am ddigwyddiad yn y dyfodol, ond mae'r digwyddiad yna yn un gellir ei drefnu'n hawdd heb unrhyw anhawster. Fel petawn ni'n dweud, dwi'n proffwydo y byddai yn mynd allan i'r cefn a siglo llaw ar y diwedd. Ac os ai allan i siglo llaw ar y diwedd, dydy hynny ddim yn fy ngwneud yn broffwyd. Achos gan amla, dyna be dwi'n neud. Os byddai'n byw ac yn iach, fe fyddai'n neud. A dwi'n mynd anodd dweud ni nag yw. Cymherwch proffwydoliaeth felly a Iesu Grist yn proffwydo ei atgyfodiad ei hun. Heb sôn am y 332 arall. Ond yna, mae Bob Dickey mynd ymlaen i ddweud, o'r 333 proffwydoliaeth am ddyfodiad Iesu Grist, petawn ni'n anghofio am y 333 a dim ond cymryd 50 ohonynt. Beth yw tebygolrwydd unrhyw un dyn i lwyddo cyflawni y 50? Dim y 333, newn ni fod yn garedig i'r anffyddwyr, newn ni fod yn garedig i'r gwyddonwyr clyfar yma sy'n llawn damcaniaethau gwirion. Gadewch i ni fod yn garedig iddyn nhw. Newn ni ddim chwarae rown gyda 333. Newn ni dorri'r rhif lawr i 50 proffwydoliaeth. Dim ond 50. Beth yw'r tebygolrwydd i un dyn i lwyddo cyflawni 50 proffwydoliaeth yn fanwl gywir trwy hapa damwain neu rhyw gyd-digwyddiad? Yr hyn i ni'n gweld yma'n amhosibl, achos dyma'r rhif, dwi wedi dweud yr rhif, sa'n gwybod beth yw'r enw'r rhif, ond dyma'r rhif na roedd yr ffigurau i chi. 11, 250, 000, 000, 000, 000, 000 i 1. Mae'r rhif y tu hwnt i ddisgrifiad, i tu hwnt i ddychymyg, mae'n amhosibl i un dyn i gyflawni'r holl broffwydoliaethau 50. Sa'n siŵr beth yw'r ffigwr os ni'n mynd i fynd i 333 proffwydoliaeth. Does dim syndod i Luc ddweud trwy lawer o arwyddion sicr. A beth i chi wneud fan hyn? Chi dal i trio penderfynu beth sy'n wir. Chi dal i feddwl i ni wedi dod o fwncis. Chi dal i feddwl bod na ffrwydrad wedi dod a Duw ddim yn abal i greu trwy gorchymyn y byd i fod fel y mae. I chi dal i trial penderfynu, wel, mae fy ffrindiau'n cael lot o hwyl ar y penwythnos ac falle nad yw Duw yn iawn wedi'r cyfan.
A chi dal I benderfynu, wel, ydy hwn yn mynd I amharu ar fy ffrindiau, fy mherthynas I ac fy nyfodol. Chi dal I benderfynu, chi dal I trio penderfynu, ydy o'n iawn neu byd o. Ac eto, yma I ni'n gweld, yma yn sicr, a dyma oedd y neges gafodd y apostolion. Fe dewiswyd hwy gan Dduw, yr oedd Dduw yn ei gosod yna I bregethu'r gwirionedd. Yna mae'n rhoi y prawf iddynt, mae'r prawf yn ddiamheuol, mae'n sicr, mae ganddoch chi neges. Ewch allan i'r byd, dim syndod bod y byd wedi cael ei troi ben I weired. Fe gafodd y apostolion yma, llon llaw o apostolion, yn mynd allan I Ewrop ac yn traws newid Ewrop a'r holl fyd. O, be ddigwyddodd yn y dydau hynny fe all y dynion bach yma. Dim pobl pwysig iawn, dim pobl clyfar iawn, ond wedi nerthu gan yr ysbryd glân ac fe gyhoeddo nhw yr hyn sydd yn ddiamheuol. Wel, yn olaf y neges, a dyma fe sy'n bwysig. I'r rhai hefyd yr ymddangosodd fe yn fyw wedi iddo ddioddef trwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt dros 20 niwnod. A dyma beth. A dywedid y pethau a berthynant I deyrnas Dduw. Dyna'r neges. Rhoddodd y cyfarwyddiadau iddynt. O, roedd yn bwysig mae Duw oedd yn dewis y dynion, mae nid ein gosod ein hunan yno sydd rhaid, mae rhaid I Duw eich gosod yn y dasg, ac wedi eich gosod chi'n y dasg, mae rhaid iddo fe roed yr ysbryd glân I chi I gyhoeddi y nerth yr ysbryd glân, ac nid yn eich nerth dynol eich hunan, ac yna beth sy'n digwydd, mae'n rhoed y neges I chi, neges yr efengil. Ni ddywedodd yr Iesu wrthyn dreulio ei hamser yn dysgu a thrafod materion cymdeithasol. O, dyna be mae lot o capeli modern yn neud heddi, hyd yn oed efengyloedd. O, beth am drafod materion cymdeithasol, beth am I ni drafod problemau sydd yn digwydd yn cymdeithas. Mae llawer o problemau ddiodfeddol, mae yna lawer o gyffuriau, mae yna lawer o dlodi, ac mae'n ddyletswydd arnyn ni ddelio da'r materion yma. Yn le I ni'n gweld hynny, I ni'n byw hynny o ddydd I ddydd, ydyn. I ni'n byw ac yn helpu pobl yn gymdeithasol. Ond beth yw tasg o'r gweinidogion, beth yw tasg y gweision, beth yw gwaith yr eglwys I gyhoeddi'r efengil. Ni ddywedodd yr Iesu wrthynt I fynd o amgylch yn pregethu am faterion gwleidyddol. Nath ddim deud hynny, dim gwastraffu amser a pethau felly. Beth oedd yr apostolion fod I wneud? Ewch allan a phregethu'r efengil. Peidiwch a wneud pethau eraill. Mae diddordeb y pethau eraill yn eich amser sbar, falle ddim. Ond mater personol yw hwnna yn eich amgylchiadau personol. Ond beth yw gwaith yr eglwys? Beth yw gwaith y gweinidog? Dywedid y pethau a berthynant I deyrnas Dduw. Fedra I ddim darllen dim byd arall yn ysgrythu'r yw gwaith y gweinidogion. Pregethwch am deyrnas Dduw. Teyrnas nefoedd, beth yw hwnna? Wel, mae'n geiriau eraill. Mae'n dweud pregethwch yr efengil. Ac eto I gyd, os ewch chi ar hyd a lled, hyd yn oed eglwysi efengylaidd heddiw. Pryn y clywch chi bregeth efengylaidd o ran efengylu. Pryn y clywch chi am ffordd iachawdwriaeth fe ddaw mewn, fan hyn, fan draw. Ond pryn y gwelwch chi hynny. Dwi wedi dweud hyn sawl gwaith, dwi wedi gofyn I bobl pryd I chi'n cael eich oedfa efengylu chi. A dydyn nhw ddim yn deall am beth dwi'n sôn. Maen nhw'n dweud, wel, sy'n llawer o bobl di-gred yn dod yn cymryd yn ganiatal fod y plant wedi dod I gredu. Yn cymryd yn ganiatal fod yr heini sy'n troi fewn wedi dod I gredu. Ac dydyn nhw'n pregethu'r efengil, sil ar ôl sil, mae'n dod mewn fan hyn, fan draw, dyw'r groes ddim yn dod mewn bob sil, y pryn mae'n dod mewn. Dim syndod bod ni mewn fath tywyllwch. I ni wedi troi cefn ar yr alwedigaeth i'r weinidogaeth. Ni wedi troi cefn ar dywalliad yr ysbryd glân ac wedi dweud does dim fath beth. Ac nawr I ni wedi troi cefn ar y neges ei hun. Dyw pobl ddim yn pregethu am deyrnas Dduw a teyrnas nefoedd ac am yr efengil dim mwy. Does dim mater arall gwerth sôn amdano. Ewch a dysgwch y bobl am bethau sydd yn ymwneud â'r deyrnas. Yn gyntaf, dysgwch pobl am arglwydd y deyrnas. Dyna be mae'n dweud oedd yr apostolion. Ewch allan a dywedwch wrthynt am y brenin mawr, am y Duw holl alluog, am frenin y deyrnas nefoedd. Mae dywedwch wrthynt sut un yw am Dduw y tad. Dywedwch ei fod yn berffaith, ei fod yn holl alluog. Mae fe alwodd, fe dath y bydoedd I fodolaeth. Dywedwch am hwn, a ddewisodd ni
dywedwch am yr hwn anfonodd ei fab. Dysgwch y bobl am yr arglwydd Iesu Grist ac am yr ysbryd glân. Dysgwch y bobl am y deyrnas, am y nefoedd. Dysgwch y bobl am y nefoedd, am y lle y mae'r tad yn trigo. A'r mab a'r ysbryd glân. Dysgwch bobl am deyrnas nefoedd. Lle nad oes pechod. Lle nad oes poen. Lle nad oes salwch. Lle nad oes dagrau. Lle nad oes rhyfeloedd. Lle nad oes casineb. O, dyma i chi deyrnas. Y mae am ei blant dreulio tragwyddoldeb. Dyna i ni fod i ddysgu pobl. Y mae Duw wedi dweud wrth i weision, ewch allan a dywedwch wrth bobl fod na deyrnas nefoedd. Bod yna dragwyddoldeb. Fod yr enaid yn byw am dragwyddoldeb. Ac os na fyddwch chi yn aelod o deyrnas nefoedd, yna fyddwch chi'n mynd i golledigedd tragwyddol. Dau le sydd yna, yma yna nefoedd ac yma yna effer. Ac mae wedi dweud, dysgwch y bobl am deyrnas nefoedd. Dysgwch sut gallen nhw ddod yna. Dysgwch y bobl sut y gellir cael mynediad i'r nefoedd. Ond nid dyna yw ein pwrpas ni. Ond nid dyna pam i ni'n pregethu o sil i sil. Ond nid dyna fi'n cofio clywed blynyddoedd yn ôl tra'n y coleg. Pobl yn dweud hyn. Doedden nhw ddim yn deall pam bod rhai capeli ac yn gwybod yn nhw'n sôn am ein capel ni. Pam ei bod nhw'n pregethu bregaeth efengylu bob nos sil. Ac oedd hwnna bron 30 mlynedd yn ôl. Ac mae lot waith erbyn hyn. Ac bod Duw wedi dweud wrthyn ni, pregethwch am deyrnas nefoedd, sut gellir cael mynediad i'r nefoedd. Dysgodd yr Iesu ei ddisgyblion i bregethu y gellir bod yn eiddo bendithion yr efengyl. Ac mae'n anfon i weisio, mae'n anfon i ddisgyblion allan, ac mae'n dweud ewch a dwedwch wrth y bobl fod modd cael maddeuant pechodau. Achos os am cael mynediad i'r nefoedd, rhaid bod yn berffaith. Ond mae rhaid i chi ddweud wrthyn nhw, fedrwch chi ddim bod yn berffaith, ac felly y neges i chi'n dweud wrthyn nhw, y cam cyntaf i cydnabod eich pechod, ac i weld eich methiant, ac yna i ddweud, ond mae'r Iesu wedi dod, ac fe gyflawnodd ddeddf yn eich lle chi, mae wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi, ac mae'n wedi wneud y cyfan eich mwyn chi, ac mae'n rhoi ei berffeithrwydd i chi. Fedrwch chi byth fod yn ddigon da i fynd i'r nefoedd, ond mae'r Iesu wedi wneud yn eich lle. Ac wrth ddod at yr Iesu, fe gewch chi dderbyn o'r bendithion yma, fe gewch chi dderbyn maddeuant pechodau, ac wrth ddod at y groes. Ar y groes, dyna lle deliodd Iesu Grist, ar y ddeiar, fe nath Iesu Grist delio a gofynion y tad. Fe o gofynion y tad oedd perffeithrwydd. Fedrwn ni ddim wneud e, ond fe nath Iesu Grist tra byw ar y ddeiar, gyflawni'r ddeddf yn berffaith, fel ein cynrychiolydd, yn ein lle ni, ond ar y groes. Y 33 mlynedd cyntaf oedd bodloni'r tad, ond ar y groes fe fodlonodd e gyfiawnder y tad. Fe nath y tad ddweud rhaid cosbi pechod, ac fe ddwedodd yr Iesu fe gymerau'r gosb yn ei lle nhw, ac fe dywallta i fy ngwaed yn ei lle nhw, ac fe fydda i farw yn ei lle nhw, ac fe fydd Duw y tad yn tywall ei gosb, nid yn unig cosb marwolaeth corfforol, ond fe gafodd Iesu Grist ar y groes yna. Fe dioddefodd e digofaint y tad am holl dragwyddoldeb. Chi'n gwybod beth mae'n golygu? Effer ni bob un o'i blant yn cael ei dywallt ar ei fab Iesu Grist. Fedrwn ni byth ymgyffred y fath beth, ond fe ddioddefodd Iesu Grist holl ddigofaint y tad arno ef ei hun, ac fe gymerodd Iesu Grist hyn yn ein lle ni, ac felly pan ni'n cael y darlun yma o waed yr Iesu yn llifo, y darlun yw hyn, dewch at y groes, ac fe fydd ei waed yn eich golchi chi'n llwyr lan. Ac mae'n cymryd y faddeuant, mae'n cymryd y gosb, ac mae'n eich maddau chi'n llwyr. Dyna beth gafodd yr apostolion ei gorchymyn i wneud. Dim chwarae capel, nid chwarae moeseg, nid chwarae gwleidyddiaeth, ond i bregethu'r efengyl. Dyna'r neges, dyna'r neges. Dim potsian o gwmpas ac yn chwarae gyda'r peth. Mae materion yma'n farwolaeth ac yn fywyd. Yma i'r materion pwysica, ac yma'r Duw yn dweud fe ddewisa i'r gweision sydd yn mynd i'r pwlpit. Fe rhoddai'r nerth yr ysbryd glân iddyn nhw, ac fe rhoddai'r neges iddyn nhw, sef ffordd iachawdwriaeth. 1 Corinthiau 2, adnod 2.
Canis ni fernais I mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi ei groeshoelio. Dyna fe. Be mae'r capeli mae'n neud ar hyd a lled y gwlad, dwi ddim yn gwybod. Ond yr unig beth I ni wedi cael yr orchymyn I wneud yw hyn. Ni fernais I mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi groeshoelio. A dyna yw ein gobeith ni. Na fydd yr genhedlaeth hon yn ein dylanwadu gymaint, nes ein bod ni'n anghofio beth yw'r neges. A'r neges yw I chi. I chi wedi cael y prawf. A mae'r prawf yn ddiamheo. Mae'r efengil yma yn heb unrhyw gwestiwn, yn llawn gwirionedd. A does dim un crefydd arall yn dod yn agos iddi. A dyma, fel dydy'r Iesu, yr unig ffordd. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, yr unig ffordd. Ac felly mae'r rhaid I chi ddod ato, tra bod cyfle, tra I fod yn agos. Efallai os yw'r ysbryd glân ar waith yma heddi, da chi peidiwch a troi cefn arno. Peidiwch a troi cefn arno un oedfa arall. Mae un oedfa arall yn gallu peri bod chi'n colli fe bod yr adar yn dod ac yn plycio'r hedyn I ffordd. Neu fyddwch chi'n mynd i'r byd a fydd y gwres tanbaid yn dod ac yn sychu'r hedyn I fyny. Felly galwch arno trafod cyfle. Dewch at y groes. I chi'n gallu wneud yn y sedd. Does dim angen I chi fynd un rhywle chi gallu wneud yn y sedd. I ddod at yr Iesu a dweud, does dim cwestiwn. Ti yw'r un. Bydd dri garog wrthym. A chi'n gwybod beth, I ni'n dweud hyn tro o tro. Y sawl a ddaw at o efnus bwreraeth ymaith byth. Bydd e ddim yn troi neb I ffordd. Ac os fyddwch chi fydd y cyntaf. Ac un peth ni'n gallu dweud, fydd e ddim yn digwydd. Os dewch chi yn edifeiriol, os dewch chi yn llwythog ac yn flinderog, os dewch chi yn waglaw a dim byd yn eich dwylo, os dewch chi yn frwnt ac yn eog, os dewch chi yn galw am drigaredd, ac yn gofyn am golchiad, yna un canlyniad sydd, fe fydd yn eich golchi chi'n llwyr lan, ac yn eich maddau chi'n llwyr, ac y byddwch chi'n dod yn rhan o'r deyrnas yma. Rhai hefyd yr ymddangosodd fe yn fyw wedi ddioddef, trwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt dros 20 niwrnod, a dywedid y pethau a berthynant I deyrnas ddiw. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil, I ni'n diolch I ti am y neges, ac I ni yn gofyn am yr ysbryd glân I ddod lawr i'n plith hefyd. I ni yn gweddior I ti'n helpu ni I gyhoeddi'r hyn sydd i'w gyhoeddi. Yn y modd yr wyt ti am iddo gael ei gyhoeddi. Ac mae ti yn unig fydd yn cael y mawl a'r clod. Trigarha felly wrthym, a gad I ni weld ysbryd ar waith yn ein plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen felly trwy ganu'r emyn 170. A gorodd ddrws i'r ceithion I ddod o'r cystydd mawr a'i werthfawr waed fedalodd ei dyled oll I lawr. 170 yn ei sefyll i'w chanu. Oh
a nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.